yontenera gwikiama gia UDA boiganyare ko bagwecokia na komochia egati ya baraya bagendete ko bagwecokia na kwirukang'ana bo batenerete ekiama kia UDA koreng'ana nere nigatebire ekiama kia UDA nigokebwate abaraya bo bamanyikanete anene imeyorogongo rwagusi nabo igongegenete ko bwekwiarigania asogochikoba kobachora egati ya baribanda barachikoba bagusira nabo igokweneke ekiama ekio kenyere koba gegoting'ibwa ime ya kaunti ya Kisii ya members baito be chama yetu ya UDA gusiengi mase ya beta igoron twatangasa asiri yuko twarigete mune chama umuntu naro korokunga Charles Nyamwange konyo okweroka nge manager ya Kisii county ye chama amono umuntu ndokoro kukare bondieki konyo okweroka nge administrator ye chama banari komanyia abantu bagusiengi manga biroge bintu ntobibwatia system ye chama na anda abantu abukanya bagutumeka marieta yo konakoa abantu konako korera abantu bocheuri botagwenerete igona kitwara gutangasa officially abantu abugoro ntwabaete onyo mbali authorized gokora end transaction ye chama omuntu ore authorized gokora transaction chama asa mangana yo office no muntu okoro kwesekere Ezekia Bosire na robete gazetted bweka igobuna acting secretary general ona bekire ngane ye very clear abantu abu mbatakiri gukora biashara binde byonsi ase chama na ende toke bagakora end transaction go bakomeye kuchingoli